Raza Holstein, características funcionales. La raza Holstein es la más productiva de las razas lecheras, razón por la cual es la favorita para muchos ganaderos con visión lechera. En temas de reproducción, la raza Holstein tiene su primer parto antes de los 3 años. La edad al primer servicio se debe realizar de los 19 a 20 meses. El peso mínimo es de 350 kilos. De este modo, el primer parto estará alrededor de los 29 meses y después dará una cría por año con un adecuado manejo. La novilla Holstein debe tener un peso mínimo de 520 kilos al primer parto para que no presente problemas. El tiempo de gestación es de aproximadamente 9 meses. La vida productiva de la raza Holstein se estima entre 4 a 6 años. Pesos y producción de carne del ganado Holstein. Los toros pesan entre 900 y 1100 kilos y las vacas alcanzan los 600 y 750 kilos cuando son manejados en buenas condiciones. Los becerros al nacer tienen un peso alrededor de 38 y 42 kilos. Cuando los machos son sometidos a planes de engorde, llegan a pesar a los 11 o 12 meses entre 272 y 320 kilos. Producción de leche de la raza Holstein. Esta raza es lechera por excelencia. La producción va a depender de la alimentación y manejo proporcionado. El promedio de producción es de 8000 kilos por lactancia. En Holanda, los rendimientos en leche están alrededor de los 12.000 a 14.000 kilos por lactancia. En los Estados Unidos de Norteamérica, el promedio es de 18.000 kilos por lactancia en 305 días, aunque hay hatos ganaderos que alcanzan los 20.000 kilos por lactancia. Cuando las vacas de la raza Holstein son ordeñadas dos veces por día, producen arriba de los 30.000 kilos por lactancia. Cuando a la vaca Holstein no se le proporciona suplementación con concentrados y es sometida a producción en pastoreo, puede alcanzar los 4.000 kilos por lactación. La leche de la raza Holstein contiene aproximadamente 3.7% de grasa y 3.15% de proteína. Un dato importante. En el año de 1975 se registró un récord mundial en producción lechera, siendo la vaca Arlina de la raza Holstein quien logró una producción de 25.300 kilos de leche en 365 días. El padre de esta vaca también tiene un récord, siendo padre de 16.000 hijas, también de la raza Holstein, llamado Arlina Chief. Toro que transformó la industria lechera mundial.